Mugi-mugi. Om Hyang Mrajapati. Enak-enak lu panugrahan. Ang, ong, ang, ong. Awas mobilnya, awas mobilnya, mobilnya stop dulu. Linggih, numun, linggih. Ayo malinggih, ayo malinggih, ayo malinggih, sané majujuk malinggih. Ayo, ayo. Matur suksma ring Sanggar Omsa Medik. Sampai ke Semang begitu. Anaknya begitu, "Bapak mau sulap dak?" "Apa itu?" "Ini tak simpan sini, ditutup, sekarang berubah apa?" Plak. Nah, ini tedun sesuun. Nah, dia bunyi nah. Oh, ke mana itu membayang-bayangi saja. Ini beng tutup. Beng. Ini dia dong. Sekarang ini. Biarkan ditutup. Dan ini nyawa di macam-macam ubud di ini puri ini Déwa Ratu luwih ini. Tuh, khusus nongosan cangah cucuk. Kéné tényor ki besik tuh. Ngontrak tuh, ngontrak. Di Sinawang nak ngontrak tuh. Udah bayaran ini kan dulu. Ida khusus nyungsung sangah pényor. Ih, ngadeg, ngadeg. Ngadeg, boleh ngadeg gitu. Busan. Minyak diajak nih, ngomong kita. Ida nak gua mataken, aduh, madué. Amun kéné kecil-kecilan, kéto ida. Milah ida nu enak di Badung, di Sunset Zone. Milah ida nu enak, wé, hebat ida. Is. Hah? Is. Oh, gitu. Semua bahasa Inggris sih. Bahasa Inggris lu biasa di sini. Di Ubud belajar bahasa Inggris. Main ke cing aja. Lu apa sih, jadi apa cuma bahasa Inggris? Lu sih Ubud bahasa Inggris cuma biasa. Di jauh. Kita film-film Renegade itu kan biasa yang orang. Di jauh ada film Renegade. Ada ngebuat Harley. Renegade. Renegade bungut ci. Mas, dari mana, Mas? Oh, kakek Bisma. Ini, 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 ini. Lanjaran siki, monggo. Supir tuh ngobrol.